time kui̱ni mi lɛl. This time thilɛ mi cuali wee warkɛ. Walɛ ni ti kɔn la kuar wee banɛ ruac kɛ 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 wä nakɛ nakɛ te diɛn kɛ liɛɛr ɛ jɔɔcɛ. Kɛ wä puɔ̱nydä Nyawur, for example, mi ca ŋä kuany. Ala kuäär kä ba caap kä ti kɔn kuaŋä lɛ wä jiök ku wä bikɛ wä jiök te ɣɔw kɛ mal kä ba kɛ dua̱a̱c kɛm kɔl. Dee raan jiök ci nɛy näk kɛɛl kɔn ɛ caap kä. Ɛn gua̱a̱c ci ŋä kuany thi̱n ɛ you don't even know wä windiɛn. Kɛ ɣöö gua̱a̱c kulɛ bo̱wä kä wä ni puɔ̱nydä thi̱n kulɛ lɛl ŋu bo̱wä ni ŋä myself. Bo̱wä ni ŋä myself. Kɛ ci ŋä bi wä jiök wä lat mal mi kun a bo̱k kɛ kɛm kɔl rɛydɛ. Mɛ kɛm kɔl mi cɛ pɛn piny cɛ ŋä dee dui̱r. Ŋä ram mi ci jiök werɛ. Mi thilɛ ji̱ te thi̱n. Ɛŋu thilɛ gari kɔn diaal rien mi cärɛ kɛn ɛmɔ. Mi laar kɛnɛ. Ni kä Bäntiw ɛmɛni kui̱dan. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ la bɛl kɔn kɛ. Guiy kɔn kɛ kɛ tekɛ yathin kɛ mi thilɛ kɛ yathin. Thilɛ wei mi dɔ̱ŋ dee wä cua̱th kɛ tedu. Ji̱ ram mi ca kuany ala jɛn gat wei mɔ wä ruacni kɛ kɛn ji̱ wei mɔ ba yi wä liŋ. Okay. Thilɛ. Which mean kɛn gaat kɔn a kɔn raan in thany kɛn a kɔm ni käp. Truth must told, an a rɔ thuɔ. Tekɛ te thi̱n. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ la nɔŋ blaming. Nɔmɔ ba lar kɔn. Okay. Ba lar kɔn mi cär kɛn mɔ. Kɛ ɣöö gaat kɔn tekɛ tet kä mi nɛ kɔn. Ɛ jɛn ɣöö min ba lar yɛn gaat kɔ. Ala wut ɛ cɔl i̱ Riek Machar. Mu jɛn in dee yɛn in näk caap. Ci caap bi lo̱k. Ɛ cäŋ bia kɛ luɔ̱c wi̱i̱ ba rɔ̱diɛn bɛ cɔl ikɛ nɛ Salva Kiir. Ŋot ɛ gat Nyago̱o̱ Nyaŋ yɛ tek kɛ ti cɛ kɔn la̱t. Ba bɛ nhɔk ni niɛn rɛy kɔam Salva Kiir in tëë thi̱n. Bɛ ŋuɔ lar kɛ jɛ wee Riek Machar rɔm wecdu. Jiɛn wec bi na lɔ diɛɛr. Bendu bi nɛy ti ŋɛny dual lat wecdu. Kä cu ŋɔaŋ kä go̱rɛ thilɛ riɛk mi bi cɛ kɛ go̱r ji̱ nuɔp mi ca lar rɛy diɛɛr panan. Carɛ yɛn i̱ gɔaa. Bia la yianɛ bia la in duel. Kä bɛ lo̱cni raar bia kä lɔ käp wi̱i̱ diaal ba lɔ cɔl i̱ Kiir Nyääl Diɛŋ mi wä riɛk wä ben. Ba rɔ̱diɛn ben puɔth ni thi̱dä. Mi kɛ wä kɔri. Ɛmɛ ŋäc rɔɔdɛ ni mɔ. Ciɛ mi go̱o̱r gɔ̱ɔ̱r kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö ba lat. Caap ti kɔn. Nɛn kɛ ram mi cikɛ näk ɛ puc. Riek Machar nɛn kɛnɛ ɣöö thil ram mi go̱o̱rɛ bi li̱w kä South Sudan kä caap South Sudan diaal. Thilɛ tetɛ lia̱a̱. Bia rɔ̱du nɛ yɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r ɣöö na wei ikɛ ɣöö lo̱k ni Riek Machar, ilo̱k ni Riek Machar, ilo̱k ni Riek Machar. Riek Machar a dap rɛydun. Bɛ te rɛydun forever. Bia lo̱k bia nhɔk. Ŋot ɛ gatdun. Jɛ lar yɛ ɣän di̱i̱t kɛ ɣöö gua̱a̱n ɣöö lo̱k ni ram mi yɔth ɣöö gua̱a̱dɛ. Bia yuɔ̱ɔ̱n nan ram mi te kä community du cu ilo̱k bi lɔcdu la kayi. Ilo̱k jɛ lɔ̱ŋ aŋa ɔmɔ kɛ ɣöö bi ɛ nɛn i̱ ciaŋ bi muɔ̱ny ji̱ näk thiaat bi ŋa̱ li̱w ni ji̱n. Ɛn yiëëdi jiɛɛt ɔ ca i̱ control. Go̱o̱ri ni ɣöö i̱ ram mi li̱w bi li̱w ni puɔ̱nydu. Ji̱ ram mi cɛ control kɛn yiëëd ɔ. Nɔmɔ ba la̱r yɛ ɛ diɛɛdan ɛ gatdan mi la gat Nuɔrä. No matter what ɛ te thi̱n. Lo̱w i̱ yɛ ciɛ nhɔw i̱ yɛ bi dhil li̱w ni ji̱n kɛ ɣöö thil kua̱m wee thi̱n. Okay, nɔmɔ ɛ mi tɔɔt mi go̱o̱r ɛ ba la̱r kɔn. Cuanɛ jɛ la lanɛ ɣöö walɛ ni kuec kɛ mi wäk. Ɣän yɛn kɛn ni cikɛ te thi̱n ɛ la jakɛ ni kɛ ji̱n ɛ jiök wërɛ bi na wä na kä kui̱ luɔt mi wi̱i̱ näk na ci na dee thiec ɣöö liŋ wa näk kɛn ɛ. Thiec mɔ dee thiec na mi la ri yiëë dha wa tɛ mi ŋäc thi̱n. Okay, ɛ jɛn na dɔ̱ŋ nɔŋ bɛl bɛli. Thiaŋ ya ruac kɛ näärä ni ciënda ni dhɔra ni ciënda pany. Thank you. Yɛn nɛy ti kɔn caŋ cop kɛ telephone. Laarɛ ni kui̱dä. Ko raan mi mar yɛn a bi jiök ŋak ɣä ji̱n ɣä cäŋ ti kui̱du min ti thi̱n ɣä cä i̱ bi guɔ̱ɔ̱r. Ko min lo̱k ɣä ɣä bi guur ji̱ ɣä jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn thiaŋ cä kɛ kuël näärä. Ɛ kɛ jiök gat cu lääni kɛ ko̱r 2013 cɛ lɔcdä woc kä party Salva Kiir. Ɛ cäŋ thilɛ ɣä party mä dɔ̱diɛn dee nyuur ɛ la cap. Cɛ go̱r ɣöö derɛ tekɛ riet mi dee mi la word mi dee lat kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö lo̱k nɛy tëë kɔn tëë ca luuth cäŋ. Ciɛ ŋee ci da̱k kɛ 2013 ɛ ya ɛ ŋäc ɣöö derɛ rɔɔdɛ nyɔk ruɔl ɛ bi na tok dɔl. Ciɛ ŋä ram dee tetdä wä cuɔ̱ŋ nhial ɛ Kiir Nyääl Jiɛŋ wa yiëë never. Cɛ dee mi tuɔɔk kä ŋa thilɛ wa yiëë Wa yiëëdun yɛ ŋi̱i̱na. Mɛni ji̱ luaak Kuɔth ti la githini. I̱ Jesus Christ wa yiëë. Wëë ni kɛn ɛmɔ mi ca lar aleluya kɛ ta̱a̱ la lat kɛ Kuoth ni wän. Dee ŋu teti. Ciɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bia confusion dun naŋ ni cieŋ kuäär Kuɔth. Ciɛ mari. Ŋän tɛkɛ githieth mi cä nɛn ni ɛn kä social media mɛ. I̱ Jesus Christ wa yiëë. What is this? What is that wa yiëë coming from? Kuoth gui̱n ti kɔn ca jiɛ ti jäl kɛ na läw läw kɛ Jubɛ riɛŋ kɛ wä ci rɔɔd wä moc kɛ kuoth piny jiɛ kɛ tɔrɔ. Cia cop ni kɔ dee yɛn Jesus cɔl Jesus Christ wa yiëë. A bɛ kɔn duee gɔaa kɔ ti ri lät kɔn kɛ ci kɔn kɛ liŋ. Seriously. Mi ca wee i̱ Jesus Christ wa yiëë ben ni ruac mɔ ŋun na wa yiëë kä Jesus Christ wa yiëë luŋ lut a cieŋ ɔ. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ tɔ̱rɔ kɛ confusion. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn mɛn dee wut ɛmɔ go̱r ɔ bä ruac thi̱n. Ruac kɛ duŋ kuën ciɛ ma̱a̱r ɛŋu ci kuën jiääk nɛ dhɔran ɔ. How come? Ɛ jɛn da̱k ci da̱k ɛ wee ci ɛŋu canɛ math thi̱n. Ɛ jɛn da̱k ɛnan ɛ dɔ̱ŋ go̱r wut ɛ cɔl i̱ tuɔ̱ɔ̱m ɣöö bɛ World War Three bɛ nööŋ cɛ ti diaal naŋ nhial ɛmɛn i̱ ga̱a̱th thɔr biɛl i̱ cakɔ tɛɛr riɛk ɛn täämɛ ni wäl a ji̱ i̱ ga̱a̱th dukɛ $2 täämɛ ci ga̱a̱th ɛ wä ni kä $4. Mi ci wee pi̱i̱ i̱ tɛŋ mi tɔɔt ɛn ɛ naŋ ɛ yɛn i̱ 100. Derɛ la jɛn ca ti diaal naŋ nhial ɛmɛn i̱ ko̱o̱k nyiet ɛn ci dee rɔ la dɛŋ i̱th. Cikɛ lɛ jɔɔc ɛn täämɛ ɣöö thop kɛ kä mɛn i̱ nyam i̱ ruet kɛ ni jɛ ba nyiee man i̱ moc kɛ yio̱w nyiet. Tɔ̱rɔ̱ kɛ te teti ba gua̱n thok ni ba kɛ jiɛc ba yaŋ kɛɛdɛ ba thop bɛ tekɛ yaŋ kɛ yaŋ mi ka̱p kɛ dee ɣɔ̱ɔ̱w. Dee ɣɔ̱ɔ̱w mi ca kɛ lo̱k kä käm ni kɛ yio̱w ɔ ɛŋu mi ci lo̱ tuɔɔk. Kä ɣɔ̱k la jäl kɛ kɛ depkiɛn kɛ ɣöö ba kɛ ben yɛn kä piny. Wec kua̱r ɛ business bi te ri pɛn ma ɛn ɛ ci kɔn ɛ naŋ ni nyiet ɛ ciɛ ma̱a̱ri ɛŋu mi wä ku kɔn gat kɔn piöth ci gat kɔn piöth kɛ wä ca rɔ̱diɛn kɛ guic ɛ la wä nɛnɛ kɛn company diɛn. Ɛ company mi di̱i̱t. Ba business lat kɛ ji̱, ba business kɛ lat kɛ ji̱, ɛ ram mi lat kɛ business kɛ ji̱ mi ciɛ go̱r biɛ wä ŋa̱w däär. Bi rɔɔd wä moc kɛ business du gölä mi wi̱i̱ la̱t tu. Tämɛ bia wee gaat i̱ cikɛ jiɛ kä ŋa̱ lät yɛn business kɛ kɛn i̱ ciëni. Kuën ɛ wal yɛ teti. Mi kun a wä kä a gik. Nyaadu mi ciɛ nyuɔth wä nɛnɛ ŋäni lat ni business i̱ go̱o̱ri ni mi bä jiɛ. Ɛmɛn i̱ can bä bä mi bɛ jiɛ bɛl i̱ wä go̱o̱r. Nɔmɔ mɛn ɛ rɛy dee lɛ guiy kä kuɛn. Kuɛn ti diaal cikɛ la yio̱w. Mëëdan ciɛ nyiet ba tu luaak ba bäl kɛ bendiɛn ɛ nhiam. Ɛ jɛn ɛ la lɛl kɛ mëëdan ba tu luaak ba bäl ciɛ ba dɔɔr mandi̱ni ba lɛp. Ɛ kɛn tɔ̱rɔ̱ tëë la lɛl kɛ kärɔ̱diɛn sometimes la thok ni mut. Mut mi a paat mi ɛn gua̱a̱k bäkɛ thi̱n ɛ mut mi thil taŋ ba thop ba lɛ wä moc taŋ kɛ nɛy tɔ. Mëë cɛ bä lɛl ca bä lɛl kɛ yio̱w ti jiɛn diɔ̱k bir. Ɛnɔnɔ yio̱w nyiet kɛ jiɛn diɔ̱k bir. Yio̱w ti kɔ̱kiɛn tɔ kɛ jiɛn rɛw bir. Ala kɔaŋ ti kɔn bal kɛ tu luaak la yɔl ɛl kɛ ni kɔaŋ ti car kɛ ŋuɔ̱n ba tu luaak ba bäl. Cɔ nyiet wä jiɛk kɛ gua̱n thoknikiɛn ba bul ni̱n kɛ wä tuɔ̱c. Ba bul wä tuɔ̱c ni̱n bul itɔt. Ba ɣɔ̱k kulɛ wä no̱o̱ŋ kɛ cɛ kɛɛl. Ba bɛ guɔ̱ɔ̱r tetdä du yɛ thuɔ̱c car cɛ nyam ya kuɛn bi ciöt moc nyaw. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö tämɛ cɛ i̱ bi lɔ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö te ɣɔ̱k jɔɔkdu liɛp kɛ ji̱ moc ji̱ nhiam tɔɔt mi kuɛn kɛ kui̱c. Jɛn kuënɛ danɛ dɔ̱ŋ te na thi̱n bi yo̱o̱ cieŋ bɔl a ɣöö ti̱i̱t rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n ŋäc jɛ ɣöö te ram ci yɛn piny mi nhɔk ji̱. Yeah. Nɔmɔ dee kɔn rɛydɛ dee kɔn a guiy. Mɛn rɛydɛ ciɛ guiy kɔn ɛ mäth kɛ ta̱a̱dɛ bɛ jɛ mäth ɔran. Canɛ ti diaal canɛ kɛ jakä business kä tɛkɛ ti ci business dee cop thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ŋa̱n dɔ̱ŋ dee kɛ la̱r yɛ wee kua̱r. Guɛyni ciaŋ kuën ŋa̱cni jɛ wee nyal. Ɛmi gɔaa gɔaa kä gua̱a̱th ca kuɛn thi̱n. Kä gɔaa kä yɛn kiɛ manɛ. Bia kuën bia waŋdɛ bia yuɔth piny. Bia kuën bia waŋdɛ bia yuɔth piny. Cia kuën cia bi lɛl la business. Ko nyal ɛ toc la lar kɛ nuɔri. Nyaadu cam jɛ meni yɛ dɔŋ. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ mi la la nuɔri yɛ nyal i̱ toc. Kä mi ruɔk i̱ nyal kɛ ɣɔk ti ŋuan. Ɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ more than. Kɛ mi ciɛ ŋi̱eec gɔaa ciɛ rɔm ala ki yɛ kä. Ciɛ ŋi̱eec la nyɛ mi gɔaa mi luäŋ ciaŋ. Mi ca wä kuɛn i̱ ɔ bi ciɛn ɛ bi lɔcdiɛn bɛ tɛth. Bi ciɛ nyal bɛ tɛ puɔth ti diaal ila nɔŋ ɛ gua̱n thut i̱ lär ɛ gua̱n thut i̱ thank you. Kɛ jɛn nyaadä mi gɔaa cɛ rɔm. Bɛ tekɛ ti gɔw ti lät i̱ cäŋ bɛ rɔɔdɛ in buɔl ɣöö ba ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ gat cieŋ ba ŋa̱c ɣöö ci cieŋ cɛ tɛ gat. Kɛ jɛn cɔ nyal mɔ bɛ la cɔ nyal mɔ gɔaa mi ba luɔp. Ɛn ɔ ba cɔw nyiee diaal nyier kɔn ɛ a rɔɔdiɛn wä yuɔr piny ba kɛ yɔŋ kɛ jɛn wut ɛmɔ ci maar mi gɔaa la̱a̱t. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti la ti thi̱n. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ guɛynɛ ta̱a̱ nan in la ta̱a̱ ciɛŋ ɣä kui̱n. Ya, nɔmɔ dɔ̱ŋ dee nyɔk mi dee go̱r ɣöö ba lat kɛ ciaŋ kui̱n. Cuɔm ni rɔ̱dan kä community. Community go̱rɛ ruac ti ŋuan. Cäŋ ni mi ci kɔn kɛ kulɛ päl. Kɛ ɣöö wa lat ni ti ci mɔ gua̱thkiɛn. Tëëkɛ ti ku make sense ti dee kɔn kɛ lat. Okay. Tëë ti ku make sense ti dee kɔn kɛ lat. Kä tämɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn lat ni ti ci make sense. Tɔ̱rɔ̱ cikɛ gɔw. Rɛw dee ni ɣöö nɛnɛ dara la luäk kɛ kui̱dun yɛn panani. Panani dee nɛ yɛ luäk. Ciɛ mari ti a cial noni ni ɛn dit kunɛ tämɛ ci nɛy kɛ bi lɛ guiy la ɣöö nɛnɛ. Kɛ ti dɔ̱ŋ dee lɛ liŋ kɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Dit panani tekɛ kɛ luɔt. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cuɔm kɛ nakɛ. Mɔ ji̱n panani ji̱n cum ji̱n ŋi̱i̱c. Okay. Ɛ ji̱ ram mi cum na kä ji̱ ram mi ŋi̱i̱c na. Ɛ ji̱n däktöör lɔaac kä ji̱n däktöör ŋi̱thä. Kɛ tuɔr mi gɔaa nan. Cäŋ tɛkɛ mi ca ranɛ mi wä ranɛ la̱th bɛ ran mu bɛ ran mu bɛ cäŋ lɛli ni wi̱dunɛ cäŋ lɛli ni wi̱dunɛ cäŋ lɛli ni wi̱dunɛ. And then bi lɔcdu bɛ tɛth bi mi nan ŋɔŋ ji̱ bɛ jiɛn. Ɛn tämɛ mi ku kɔn wee guiy kɔn rɔ̱dan. Ɛ la tuaari ti ciar ciar in ken a rɔ̱diɛn kɛ piny. Tuaari ti rɔ̱ jiɛkɛ. Kɛ jiɛn ɛ mi cɔl i̱ tuaari mi ci Kuoth kam ji̱ kɛ gua̱a̱dɛ ɛ la riet kɛ thiɛkɛ. Mi tëëkɛ mi ci lar mi gɔaa nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nä hope rɔɔdu hope teni kɛ hope. Ku rɔɔdu wi̱c kɛ ɣöö ji̱n dit mi gɔaa deri jɛ yourself. Wi̱c rɔɔdu ɣöö ji̱n dit mi gɔaa deri jɛ. Because jiök Kuoth Nhial ŋän mi cänɛ mi jiäk cänɛ mi jiäk gua̱ndɔɔŋ. Ai, Jesus Christ mi yɛ kam ŋän ɛmɛ. Walai. Ŋän tɛɛ mi gɔaa mi dee la̱t. Mi cuɔl inɛ. Lakin bɛ te thok du riet mɔ ŋäthɛ ni gɔaa wä mi wä gua̱a̱r ben mi Kuoth kam ji̱ kɛ wä bɛ ŋa̱c wä jɛn go̱o̱ri. Ala riet ikɔn in la lat yɛn kɛ kɛ tuar tekɛ mi ni ŋu dit. Mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱ri kɛ tɛk ram mi ciɛrɛ ni jɛ mi dɔ̱ŋ cia gaw a little bit. Kui̱ lɛ ciɛr. Mi tëëk mi cu tuɔɔk kä jɛ ram ɔ yɔ. Ba riet tuari dun ɔmɔ ba wä liŋ ba wä guiy ba wä guiy lɛr ba guiy lɛr ba guiy lɛr. Dee nuɔri jɛ naŋ ɣɔɔ tëëk mi ti kɛ mi ŋäc thi̱n ɛn ɛmɛ. Kɛ ciɛ lat kɛ riet kɛ tuar. No̱o̱ŋ ni tuari ti gɔw. Ti ba janä community dan kä bum. Ti ba janä community dan kä ŋäc rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö community mɛ. Gɔaa ɛ pek ɛ di kä ɣöö ti dhɔrun ɛ tɛth lɔcdu ciendun. Gɔaa pek ɛ di kɔn gaat diaal ɛ ti. Lä nɛy bum ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dit loc dhɔrun dee lɔcdu wä tɛth dit ai dit ɣa̱ marɛ duɔ lan dhɔrun. Dit wa jiɛ ran kɛ kɛn cie muɔɔrä diaal ti kɔn ti ŋäc. This is our hope. Ɣöö dee nɛy loc cäŋ. Ɣöö yɛn kulɛ däni yɛ muɔɔr bi na kulɛ loc ni kä cieŋ. Nɔmɔ ŋa nɔŋ dee lar yɛ dee jiɔ rɛy tuaarikun. Kɛt ni tuaari ti dɔŋ dee wecdan luɔy thi̱n. No̱o̱ŋ ɛ hope mi guiy kɔn ɛ ɣöö mi ci wecdan da̱k ɛ lɛp täämɛ. Derɛ lɛ tekɛ mi dee cɔɔc mi la miracle mi dee kɔn luɔc wi̱i̱dan ɛ dee kɔn cianan ɛ gɔaa ɛ dan. Ɛ dee kɔn ɔ luɔc jɔw dee yio̱w diaal kɔn dɔŋ teni kɛn wuɔth li̱n a. Dee ciaŋ yio̱w ni derɛ lɛ jiɛɛn dee ram guiy ni ɣöö mi ti kɛ ɣɔk dee ti rial ɣɔk kukä mi ti kɛ bɛl dee ti la pur bɛl mi gɔaa mi dee bi ni rɛc dee la dee rɛc mi gɔaa dee rɛc ku kɔ dee bɛl ku kɔ. Dee ɣɔk ku dee cakiɛn kɔ kä dee ri̱ŋdiɛn kɔ. Ɛnɔ kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ti mi̱th thi̱n. Okay. Ɛn täämɛ canɛ nööŋ ni di läpɛ thi thil guut. Läpɛ kɔn naŋ nikä. Läpɛ mi la rial kɛ ni yɛ kä tet. Tɛkɛ nɛy di cäŋɛ ni ɣöö ba rɔ ɣaak cäŋ ni ɣöö ba rɔ cim cäŋ ni ɣöö bi ŋut tet di di. Thil i̱ jɛn kä kɛn nɛy di lɛny kɛ nath ɛ nhök. Kɛ la̱t kɛ rɔɔdiɛn kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Läpɛ ɣöö lät yɛ rɔɔdun kä ti gɔw yɛn ɣaak. Ciɛ mi lat kɛ ni yɛ wi̱c carɛ ciɛ mi nyuɔth kɛ ni yɛ kɛ thuɔɔr. Läp lät yɛn ɛ jɛ ram mi nhɔk yɛ rɔ. Bia la̱a̱t tɛkɛ ti la̱a̱t kɛ rɛydɛ bɛ kulɛ wee wä. Thilɛ. Ɛn ɣöö bi nyuɔ̱ɔ̱n yɛ kɛ thuɔɔr ɣöö bi lɛl yɛ ciɛ jɛ lap nɔmɔ. Lap lat kɛ yɛ kä. Yɛn ji̱ kɛ da̱rɛ bia la̱a̱t ba duɔ̱ɔ̱r. A kulɛ cɔl ɛ lap. Di lap ɛ cikɛ rɔm. Li̱eŋdiɛn cakɛ jɛ nhɔk. Tin cia kɛt cikɛ la enough. This time lɛn lo no̱o̱ŋ ni ti kɔn dɔ̱ŋ ba na moc kɛ hope. Ti ba ŋa̱c ɛ ɣöö bi gua̱a̱th lɛ ni ben. Walay ŋän mi ŋän panan. Di ti dee kulɛ no̱o̱ŋ ɛ tämɛ ɛ rɛy situation nam te na thi̱n ɛ. Ɣöö wi̱cdɛ nɛmɛ thil bä raar thi̱n. Wi̱cdɛ nɛmɛ thil bä raar thi̱n ɛ tämɛ kua̱la panan di̱t mi gɔaa mi dee kulɛ can situation nɛmɛ. Mi kuan a la mat. Dee di̱t mat dee mi gɔaa mi dee nɛy diaal mat ni kä kɔn dhi ji̱ social media. Di̱t ma la kuay design ram mi dee luɔ̱ŋ wi̱i̱ mi kɛ no̱o̱ŋ ni kɔn den kɔn duɔl kä ruaadɛ. Ɛ ji̱ ram la guɛy i̱ wä di̱t ma puɔ̱nydɛ. Walai di̱t dee ca dee ji̱ social media diaal. Ni kä platform ɛn ni social media platform mɛn nɛy ti kɔn in. Thil piny ni. Derɛ ɛn social media mɛ ci na mat ɛ ci na rom ɛ ci na gɔw ɛ ci na rɔ ŋa̱c ɛ. Derɛ math ɛn. Derɛ wä gaat nuɔri diaal kɔn li̱w kam ni duɔ̱m ni kɛ wä ci raan confuse guiy raan i̱ tëë mi tekɛ America mi jɛn dee la tëë mi gɔaa kɛ jɛ wä. Derɛ kä moc kɛ ciöök mi dee raan tekɛ hope derɛ ŋa̱c wä jɛn ti kä America mi kä ji̱ ram mi thil luaŋ la̱t ci go̱r bi lät nhɔk wä puɔ̱nydu di̱t. Jäli ni jäl jäl ji̱n kɛ mäthni thil mi lät kärɔɔdu. Mi ci nyuur gua̱a̱ ci nyuur thi̱n gua̱a̱r mi ci nyuur thi̱n mi ci car i̱ yɛ wä bi rɔɔdu luäŋ. Thil ti rɔɔdu luäŋ. Derɛ lɛ kɛt ɛ di̱i̱t ɛmɔ ɣöö ci tëk la America mɛ America mɛ cieŋ mɛ cɛ ri kɛ cieŋ ɛ kuɔl jiɛn thi̱n. Mi ki̱n ilät thilɛ ɣɔw mi no̱o̱ŋ kɛ cäŋ. Mi jaŋ la i̱ di̱th ɛ ɣöö ci yio̱w ci kɛ la̱t bi ti jaŋ a ji̱ bikɛ kul luäŋ kɛ ko̱ bi nuur ɛ lɛpɛ bi kul luäŋ kɛ pey bi pi̱w tin maath bikɛ kul luäŋ kɛ pey kä bi ga̱a̱th ɛ thät kɛ ji̱ kul ɛ thal kuan bi kul luäŋ. La̱t däm bun a ni thi̱n. Ɛnɔnɔ thilɛ mi cuali mi di̱i̱t mi te thi̱n alɔŋ American. No, ɛ ɣöö ca la̱t i̱ ji̱kɛ kɛn ɛ ɣöö gaŋ ji̱kɛ cap kɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋɔɔcdɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö läti läti no matter what. Li̱w ni rɛy thuɔ̱r biɛl ni ɛŋɛ puɔ̱ny ni lat pa̱ny. Okay. Kömi ki̱n wä lät thilɛ mɛ wäk. Bɛ jɛ mäth ŋuan ji̱n mi ki̱n lät dit nya gulɛ wä liɛm kɛ katdɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ dit lɛ wä dhɔr nyumɔ dɔ̱ŋ dit yio̱w moc kɛ waŋ nupä dit riɛl lɛ bä thal gaat ku thilɛ yɛn wi̱i̱dɛ ni mɛ. Thilɛ nu mi wi̱i̱ nuŋ dhɔran mi wi̱i̱ dhɔran wä ni ji̱n kɛ matter of 30 minutes dɔ̱ŋ wi̱i̱ ciöni kɛ maalɛ ti cuŋä tɛ war lat tɛk mi wi̱i̱ lɛl golä. Ɛnɔnɔ bi rɔɔdu ri̱t bi̱i̱ dhoru thilɛ nɛy muaŋni. Gɔani ni Africa ti kɛ muaŋni kɛ ciɛ muɔɔri ti kɛ ti gɔw ti lätdi. Ɛnɔnɔ mɔ ba la̱r yɛ. Ɛn tuarɛ mɔ dee marɛ yɛ. Ɛnɔnɔ derɛ te mɔ bɛ mathin kɛ kui̱ mɔ. Derɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kua̱r kɔn ni lo̱k kɛ kɔm Salva Kiir. Görkɛ ni kɔm ni cäk cäk ba community ni kiɛn kulɛ wä na̱a̱kɛ ti thilɛ mi riäŋ kɛ tuɔ̱ɔ̱k. Kɛn diaal kɛ can nɛn raan jälɛ yɛrɛ mi yɛ lua̱ny kɛ nhial. Mi yɛ nuɔ̱ɔ̱n yi kɔ̱a̱r ro̱l ɛ pɛn rɛy. Te gaat kɛ raar ciekda kä struggling ɛ yɔal iŋu. Ja kä struggle ja jäl gɔ̱rɛ yio̱w. Wut ɛ jɔ̱ɔ̱r thilɛ ta̱a̱ iŋɛ jɛ wut. Thilɛ ta̱a̱ iŋɛ gaat ɛ gɔaa kɛ ɣöö lätdɛ cieŋ kä kɛ ɣöö wut ciek wut ɛ kä Jubɛ thil mi lɛlɛ. Ja guur Salva Kiir kɔam mi ca luɔt ɛ ŋäcni. Ɛn a confusion mi di̱i̱t derɛ nyɔk mathin. Ɛn yɛn di̱i̱t ɛ kɛl ɔ di̱i̱t derɛ te ciö diaal. Okay. Derɛ mathin derɛ di̱i̱t diaal ɛ kɔn ca ruac päl. Ca ruac päl wi̱i̱ bi lɛ ruac ni kɛ gaat dhuaaru ni cäŋ. Derɛ kɛ nyɔk loc ruac derɛ kɛ jiök wala yɛn di̱i̱t diaal a rɛ gaat duɔ̱ɔ̱r gaat la li̱ŋ kä ram mi di̱i̱t. Derɛ nyɔk mathin. Derɛ gaat kɔn ɛ a thil liɛŋ nya no̱o̱ŋ derɛ kɛ jiök ɛ. Rup rup ciaŋ ɛn ɔmɔ ciaŋ thilɛ shortcut derɛ nyɔk kɛ nɔɔrɛ. Ɛn yɛn di̱i̱t ɛ kɛl. Di̱i̱t cɛ ca ɛn tämɛ thil i̱ wä ba kɔnɛ kɛ thil mi kui̱ kɔnɛ wi̱i̱dɛ. Ram dee luaŋ kɛ kɔnɛ kɛ di̱i̱t mɔ derɛ design mi ben the way I want ɛn i̱ gɔt in kɔn luɔth. A jɛ ram mi guɛyä la wä dee luaŋ dee rɛw dee la dhol yɔal i̱ tuut ko̱r ba naŋ. Kä duɔ̱ɔ̱r yɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t mi yi wee jiök raan wä ji̱n ku di̱i̱t mi gɔaa mi dee unity kɛɛliw dee no̱o̱ŋ. Hey, everything now is business. Ni ɛn puɔ̱ny ni ram mi kui̱ cakɛ. Tämɛ mi wi̱i̱ ŋä wi̱i̱ yio̱o̱ mi tɛk mi tɔɔt mi di̱t ruɔ̱ cäŋ ruɔ̱w ni ɣöö yɛ tɛnɛ mɛnɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱r riet mi kä ruaadɛ bä yio̱o̱ bi ɛ pɛy ɛ cäŋ bi lɛ wä pek kä 200 bikɛ yuɔr piny. Kɛ everything is bad money now, our money talk. Jɛn na dɔ̱ŋ ci buɔmɛ in a yi̱. Tämɛ tɔrɔ kɛn kɔn dɔ̱ŋ ti lar yɛ. Kɛn ɣöö wa ria̱ŋ mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk. Thilɛ jɛ luɔt. Gɔaa ni tuun mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ji̱n ɛ yäŋ bi la can. Cäŋ ba iliny ri̱cni ku diaal i̱ ca lay wä jɛ kɛ shortcut kɛ nyin ti̱ni kɛ ŋuni kɛ ŋuni. Please cu tetdɛ cuɔth in. Kɛ la ji̱n a ca i̱ duec kɛ mi ken ilat. Okay. Ni cieŋ ni dhɔran. Guur jɛ gak kɛ ji̱ kɛ mi thil mi jiɛm ci lɛl. Ji̱n mi ci kulɛ wee wi̱i̱ ɣɔn mi lat kɛ ŋaw mɔ cɛ i̱ bi nyuɔth duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ci kulɛ wee wi̱i̱ ɣɔn. Nyi maar kä dämaar. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛn bi wä tekɛ riɛk in di̱i̱t. Dhɛ ram mi kui̱ lɛ naŋ thi̱n. Go̱rɛ ɣöö ji̱n cu mi kui̱ tharɛ cuɛ ɣɔn. Mi riaŋ mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk jiäkɛ. Puc riaŋdu kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Okay. Ɣän tɛm mi bä la̱t gaat kɔn kɔn a nak kɛ na kɛ te wuɔthkiɛn kɛ ga̱a̱r. Ruacɛ kɛ Bol Bärɔn kɛ Bol Bärɔn ca ga̱r. Tämɛ kɔn jɛ ɣän laarɛ jɛ ɣöö lo̱k Kiir Nyal Diɛŋ. Jɛ latdɛ jɛ raan kuey Salva Kiir. Ɣän ciɛ ŋä raan kuey Salva Kiir, ŋä raan kuey Riek Machar ŋi̱eec nɛy kɔn jɛ Bol. Kɔn a Bol in term, for example, mi gɔaa mi ci nɛy wee wä nɛy kä Jubɛ dee nän a Bol kä ŋa. Ɛ kɛ nɛy ti kuɛl i̱ support. Puɔ̱nydɛ Bol dee nän jɛ kä puɔ̱nydä. Ŋä ram mi naan dɔ̱ŋ ti kui̱ ri̱t 24/7. Laarɛ jɛ ɣöö dee Riek Machar tekɛ can. Dee nän i̱ puɔ̱ny Bol kä ŋa. Kɛ ɣöö ŋä ram ɛn ciɛk. Mi cɛ rɔ rɛy cuɔt rɛy nyiee nyäl diaal. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r ŋä dee kɛ lɛ kɔn thiec. Ɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ŋa dee rɔɔdɛ kulɛ wä yi̱l. Ŋä raan kuey thäl, ŋä raan kuey Riek Machar. Mi yɛ biɛt kɛ biɛtdä. Ca dee wä ŋi̱i̱c ni ŋä ɣöö in ciek mi te bitdä ɣɛɛ i̱ jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ ku Riek Machar support, forget about it. Kä Bol dee ŋi̱i̱c. Dee wɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱r ko tɛk kɛ ga̱a̱r. Dee pɛth before me. Mi kuan a lɛ wi̱c yom ya Bol ɛ pɛthɛ. Kä yɛn kuɛ support ni ja̱a̱ŋ ɛŋu. Mi ca wä guɛc kɛ jɛ. Ala ɣöö nɛ ɛ ti kuan a yum let mi ti kɛ biɛɛr. Ca i̱ gat kɛ ga̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn. Ɛ yɛn ɛ ji̱n ti kui̱diɛn. Ŋuɔ̱t ɛ waŋ garun ɛmɔ. Ɛ jɛn bum kɛ wi̱du, ɛ jɛn ci liŋ na, ɛ jɛn bum kɛ ji̱n tɛy ko̱r. Nak kɛ jɛn ji̱ lath kɛ ji̱n piny. Mark my word, ca na namɛdan. Kä 2013 mɛn i̱ 2015. Mi ka ɛ jɛ bɛ tɛn ɛ ti ŋa̱c kɛ min ci tuɔɔk guamɔ kɛ ko̱o̱t tekɛ ga̱a̱r. Ti̱ni dho̱o̱runi ɛn ko̱o̱t ti kɛ ga̱a̱r ba i̱ cul mëë i̱ tuɔɔk kä 91. Ɛ i̱ pɛth for your time. Yɛn gaat pua̱ny ku la yun, la yun ɛ yɛ wä yɛn luak ɛna kɛ community. Lia̱a̱ mi cɛ ben ɛ tämɛ di̱t ɛ kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kɔn lia̱a̱ dɛ di̱t ɛ kɛ buɔth. Kɔn män ɛ gaat. Kɛnɛ jal mi di̱i̱t kɛ puɔ̱t ɛ la wä wä raan näk mi la cɔl i̱ cross fire. Kɛnɛ ɣöö mi ya ɣel idun mi ya ben a piny. Ɛ jɛn. Yɛn nɛy tin te waŋ ko̱ri ciaŋ. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la go̱o̱n ɛ ɣöö dee yɛn wec rialikä. Kɔn wec mi wä yɛn rialikä bɛ gɔaa. Bi kɔn tekɛ peace rɛydɛ. Kä riɛk kɛɛliw tekɛ yɛ yɛn wuni. Ɛ ji̱n wut mi ca gar nak kɛ jɛ ji̱ ɣöö wi̱i̱ ŋu ca i̱ gar kä ɛ culture an. Ɔmɔ dee yɛn guiy ɣöö nɛy tɔ̱ ca ko̱r ɣöö bi kɔn tekɛ mal. Ɛ mi dak kɛ ni jɛ wecdan. Tämɛ kä wi̱i̱ diaal cia ko̱r rɛydiɛn. Kuɛ nööŋ ɛ mëëdan ɛ dɔ̱ŋ mëë pen yɛn ɛ. I̱ kɛ ɣöö kän yɛn i̱ cop jiɛ wi̱i̱ni. Wi̱i̱ diaal cia kä ku naŋ naw jäl yɛ rɛydɛ. La liɛŋä. Cia kä naŋ jäl yɛn i̱ cɛ kɛ war power, everywhere jäl yɛn a kɛ war power at the moment. Kuɛ a ben. Ana bɛ lar mi dee yɛn a lat. Mɛni puɔ̱ny kɛ kɔn ɛ ti. Bakɔ wä la̱t. Gua̱a̱ bia company ni no̱o̱ŋ, bia car ilɛp, bia kubri ni la̱t, bia ŋulɛl, bia tuun ni la̱t, bia mey kulɛ campaign go̱o̱r bi ram mi wä car wä wɛ gaat kɛ lät kä yio̱w. Cɛ bi lɛ duey ni mac, mɛni jäpni. Kuɛ la̱t ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛ wä bia la̱t. Kɛ wec kɛɛliw in tämɛ cɛ kua̱a̱ ci yɛn ɛ kuɔr. Cuarɛ lɛ wä no̱o̱ni ji̱ tuaari, cuarɛ lɛ wä yi tet biewni ni na kuɛ tuun ni la̱t nɛ. Kɛ cia ku cop wi̱i̱n diaal, tɛ go̱o̱r yɛn kɛ cia kɛ jek. Ca kɛ ku ka̱m yɛn. Cuarɛ ca blɛ na. Kuɛ gak ni kɛ, kä kuɛ tuun ni la̱t. Then wä bia nɛy ti te nɛm nɛm tekɛ ko̱rikiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny di la te kamnikiɛn i̱ wän bia kɛ bi jiök bia thɔɔr ɔmɔ. A kɔn kumɛ cakɛ ben nɔmɔ ciɛ lan mi thuɔ̱k. Dee yɛn woc ni kɛ kɛn ko̱ri diaal. Kuɛ lat kuɛ tuɔɔk, kuɛ kup, kuɛ company kuɛ kɛ nöŋ, kuɛ duel gɔrä kuɛ kɛ nöŋ, kuɛ jarä kuɛ kɛ lat, kuɛ matarä rialikä. Mi bɛ kään ɛ ca yɛ nhɔkni.